English words for programmers. プログラマー向け英単語。を含めて。including, including, including, インデックス、索引、添え字。index, index, index, 示す。indicate, indicate, indicate, 入力、入力する。input, input, input, インストールする。install, install, install, Vet, English, just ins and outs.